Magluto na putag halang-halang mga amigos, amigas. Uy hala, ni out ang butagi ka ng trabaho. Muanhit og merkado, mangita ta og sudan. Unya kay manok man ato napilian, aw impas yun ni manok ka unya. Mahalang-halang yun ni nato unya. Kay human naman tagpalit og manok, aw dire na butas mga lamas. Palit tag sibuyas bombay, ahos, luya, og paminta, sili og tanglad. Nara yang tila ni marag luya. Kaning isa mao ni akong iring. Kay human naman tagpalit, aw manguli na ta. Manguli na mi sa mong mansyon nga gamay. Aw nabade mansyon nga gamay. Aw murag wala siguro. Payag hinon. Unya magilis ata kay napisik-pisikan ta ganina kay kusog kay ulan. Imbis kay gisubawan, aw dire gini masamutan kay naulanan. Gisubawan kay wa makaligo nya naulanan. Oh dire na magluto na ni atong iring. Maura ni iring, mayo mo palangga ug mayo mo luto. Wow, sana all mayo mo palangga. Grabe ka joker. Ilunod na nato ni mga lamas sama sa sibuyas ug ahos. Ug dayon no kayo kaya ato ni itsa ang luya. Ug pagkahuman kanina pang sili atong itsa. Ato ni halang-halangan atong baba kay kusog kay nimo tubag-tubag. Ingon nila unsa ko nay sala sa baba ngano silian. Ambot lang kay ako nasayran, pasingot ra man ni sanaw. Kay kabantay mo kanang maghigop og sabaw, di ba panington yung naw. Mao nang karon amo higop tag sabaw nga piting halanga. Kay sa akong paminaw makaabtik daw ni kung nagluya ka. Kay medyo man gud ko nagluya kay wa man koy income ganina. Bitaw oy na income pero pwede ra ang gamaya. Mao nga mahigop tag sabaw sa halang-halang nga manok para maulian atong kaluya. Kamo og magluya mo unsa inyong itambal kanang halang-halang o kanang maghalang. Ay sabi kay gigutom naman ta, maghuka na ta. Mukbang tirada, sige ram tagkaon ani. Mao ra man gid atong mabuhat taga-adlaw, sige ra tagkaon, buntag uto panihapon. Lisod man gud og di ta mokaon, kamayabag man ta. Mao nga mokaon gyud ta. O mga onday tanin yung tanan. Salamat sa inyong tanan nga nagtan-aw. Bahalag wala mo nagtan-aw, basta kamo naminaw.